Monit akai along okpran lapen ining cheparong ta isi akenangsot apotsi kejoi kelang ta ahut pen monit atum apor chipisi monit atum kejoi pen ning chepangsam rinti. Lapusonsi Bokajan Sub Division angkang along ta ason ason kelang meme pinnang do. Laso angbong pen lang kar-om athe Garampani ta isi lo. Lang kar-om athe Garampani ta isi nongnam kachethangklong kejoi kelang adim angbong pen isi lo. Labangso lang kar-om lake National Highway 39 atovar akung athe Karbi Anglong pen Golaghat District ahoi Karbi Anglong Entry Taxation Gate adung alongsi dolo. Labangso alang kar-om lake hako ahut pen ta do apot penang an atum ke kachini atum dolo lapen penang an atum karjulong sitame theklongle ajok kelang kangtung pen nangkelang atum ta dolo. Lapen laso alang kar-om ke isi dovai asonsi penang an atum laso alang kachinglu pen keme atum ta dolo pusi penang an atum pen chethan rinti. Nongnam kachethangbom ajok nonke Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang chari pathik pondetlo. Lapen penang an ason ason kelang mesen ason selam ponsi palang mesenlo. Laso ajok monit atum kejoi kelang arnivang chimit mepin asonsi thekpon longlo. Lasi nonke Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department atum chepahemphu ponsi Range Forest Office Silonijan, North Eastern Range Silonijan, Karbi Anglong East Division atum pensi lang chari ponbomlo. Lapen nonke labangso alang kar-om langdamji pulote akejoi kalilo. Ladak anam tangka sika 20 pen pi pensi adim langdam longji mate lut longji. Kachini atum nangkebatbom ajok nonke arnisi along bang 1000 sose amuluk atum arnivang kejoi kelang atum dolo. Laso along pen langdamlo pulote arnisi along sika 20000 sose revenue longpon. Lapen chiklo ejon along 60000 lapen ningkan isi along pen 7,20,000 an Karbi Anglong Autonomous Council aphan revenue longpon. Sita ahokpet alam abangke pini arni anta klardak abirta ripon longlelang. Labangso angbong pen kopu-an atangka si Karbi Anglong Autonomous Council aphan revenue kepalelone lake non kikhibom ACF Pranab Teron alanglisi chinipo. Lapen anparta sangti arlong thengpi haihui penta revenue longponthulang. Arlong dumper truck atum penta ihum along pen chiklo ejon along 15,000 an pibom pusi pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.